Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Seiring dengan berbagai informasi dan berita yang kita terima pada saat ini, walaupun sebetulnya kita tidak ada kepentingan antara memikirkan dan tidak dipikirkan, tetapi sebuah berita itu minimal akan masuk ke dalam memori kita dan sedikitnya akan mempengaruhi cara kita berpikir. Menarik sekali karena pada saat ini banyak yang diperlihatkan oleh Allah tentang ayat-ayat kauliyah dan ayat-ayat kauniyah. Bagaimana proses yang ada, kita berbicara di Indonesia saja, ya. Berbicara di Indonesia saja. Ada dua titik yang sangat sentral. Yang pertama adalah peningkatan kasus orang yang sakit. Kalau saya tidak menyebutkan kasus corona, tapi orang yang sakit. Nah, ada seorang pejabat, dia ngomong seperti ini. Orang Bandung mah baredegong sana. Titah caricing di imah ngadon lalian. Jadi we senajona teu turun-turun. Ini apa statement ini? Di satu sisi betul. Di sisi lain kan itu juga harus memperhatikan aspek lain. Orang Bandung mah baredegong. Titah caricing der cenah lalian. Jadi we zona itu tidak pernah turun katanya. Dan itu disampaikan di media gitu kan. Dan saya menyampaikan kembali supaya apa? Supaya terjadi balancing kan, ada keseimbangan info kan. Nah, yang kita ketika ataupun informasi ini kita coba untuk kuatkan dengan berbagai dalil. Begitu. Sebetulnya bukan masalah bedegong jeung henteu. Persoalannya adalah apa? Ibnul Qayyim al-Jauziyah berdasarkan hadis Nabi yang mengatakan bahwa kalau orang lapar itu bisa melanggar apa yang dilarang, itu aja. Jadi kalau orang lapar itu bisa melanggar apa yang dilarang. Sampai Ibnul Qayyim menyatakan dalam kitabnya, jangan kau paksa orang untuk mengikuti sebuah aturan kalau Anda tidak memenuhi kebutuhan perutnya. Nah, jadi sebetulnya bukan masalah pelanggaran, tapi masalahnya itu beuteung teh keur lapar gitu kan. Kalau orang suruh diam di rumah tapi perutnya kosong, itu nggak bisa begitu. Jadi masalahnya bukan melanggar karena tidak taat aturan, tapi pelanggaran itu dilakukan karena isi perutnya kosong begitu. Jadi bahasa simpelna mah kieu, orang Bandung teh meureun loba nu lapar ieu teh. Nya, mata kalalabuar. Coba kalau seandainya, kenapa? Di satu sisi peningkatan ternyata beberapa informasi di media, di surat kabar dan di berita dunia, itu ternyata ada provinsi di Indonesia yang juga nihil corona katanya informasinya. Ada, ini kan muncul sekarang Pak, mulai ada provinsi-provinsi yang tidak kena, tidak ada satupun katanya orang yang kena COVID. Kemudian yang kedua, ada negara-negara kurang lebih 12 negara yang tidak ada corona. Begitu kan, terutama negara Pasifik itu rata-rata tidak kena. Seperti Kepulauan Solomon, kemudian Palau, kemudian Selandia Baru, itu katanya tidak ada satupun yang kena. Ya, malah sudah ada penurunan yang sangat drastis, yang tadinya meningkat menjadi turun, seperti negara Vietnam, kemudian katanya negara-negara lain. Itu artinya ini ada sebuah apa? Ada sebuah hal, nah itu teh dibejakeun, jo sadunya we kabeh keuna, geuningan aya eta. Ya.
Ada pulau yang tidak kena katanya, ada atau negara yang tidak kena. Ini menunjukkan bahwa Allah mulai membuktikan. Lihat Bu, di dalam Al-Quran surat Al-Quraish. Di dalam Quran surat Al-Quraish, rihlatas syita'i was-shaib falyabudu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Kebiasaan jelema mah liar sakitu we. Moal bisa cicing di imah. Kajaba seperti ada negara yang dia menjamin setiap rakyatnya untuk hidup silahkan diam di rumah, tidak boleh keluar. Kebutuhan hidupnya dicumponan Bu oleh pemerintah. Setiap orang mendapatkan sekian ratus dolar. Da urang ge insyaallah moal ka mana. Mun sapoe we 2 juta tiap jelema insyaallah moal ka mana. Ya. Sok Pak, Ibu di bumi aya genep kali 2 juta, 12 juta sapoe. Ya, kalau di rumah saya ada 20 kali 2 juta, 40 juta sapoenya. Da moal ngaji ider-ideran kieu moal. Geus cicing di imah. Ngan ieu saha nu merekna kitu hungkul ya teh. Siapa orang yang mensubsidinya? Siapa orang yang ngasihnya? Ya, da urang ge insyaallah Pak tong gede teuing lah. Sapoe 300.000 we, asal tong dipotong we 10.000. Ya. Insyaallah kita juga diam. Makanya ada sebuah anekdot, kita disuruh 3M, mereka ambil 17M. Ya, hai urang 3M haben hari itu 17M berapa. Jadi loba itu aturan teh ya. Jadi intinya itu alladzi at'amahu min ju'i wa amanahu min khauf. Kita satu perut kosong, yang kedua tidak tidak mendapatkan sebuah kenyamanan hidup begitu. Mata kelaliar we Pak. Ieu teh bukan lain hese dicarek ieu teh. Ieu masalahna patuangan ieu teh Bu. Sampai maaf ya, Filipina ya kalau tidak salah katanya 40%-nya udah jadi gelandangan katanya. Nah, rakyatnya. Kenapa? Karena sampai saat ini di lockdown. Dan itu ternyata mereka yang tadinya pengusaha menjadi miskin, yang tadinya ini pengacara jadi miskin. Kenapa? Karena mereka tidak punya tidak punya penghasilan. Akhirnya apa? Mereka sampai jadi gelandangan katanya. Sampai meminta-minta. Itu saya baca di salah satu media katanya ada sebuah penurunan kehidupan di daerah negara tertentu. Tah tinggal Bu, kulapar apa jamin gitu. Sampai katanya sudah memberlakukan herd immunity. Apa herd immunity itu? Pak kuat-kuat jeung virus. Kalau virus yang kuat dia yang kalah. Kalau kita yang kuat, virus yang kalah. Begitu. Itu namanya herd immunity. Dan inilah yang dilakukan oleh para gelandangan. Ya, orang-orang yang di pinggir-pinggir jalan anu ngagaloler bu teu boga imah. Eta teh herd immunity, kumaha engke we gitulah. Rek maot gitulah istilahna mah. Ya. Makanya ada informasi katanya anak-anak yang keluar maghrib ditewakan. Kenah eta ge duka bener duka henteu. Nu ditewakan mah duka rumah eta nu sarisi jalan nu lapar kan. Ini yang lapar enggak boleh ada gitu kan. Harus diberikan ketenangan mereka. Alladzi at'amahu min ju. Itu min ju Pak bahasanya. Allah itu yang ngasih apa? Allah yang membuat sebuah. Allah saja memberikan kita untuk supaya tidak lapar. Wa amanahu min rasa takut ini juga harus diberikan ataupun harus ditutup, diberikan keamanan. Kalau terus disingsieunan, terus patuangan lapar, nya loba nu dilanggar atuh sakitu we enteng da Qur'an ge aya. Nya. Sekali lagi Bu, kalau rakyat diberikan rasa takut, kalau rakyat tidak diberikan ataupun rasa rapalnya tidak ditutup, maka akan banyak pelanggaran-pelanggaran yang dilanggar. Bukan dia tidak tahu bahwa itu larangan, tetapi rasa aman dan perut kosong itu yang membuat puncak. Cobain apanya? Bu, lamun urang saum lapar teu? Tapi ngamuk teu? Teu. Naon sababna? Niatna jelas. Orang yang lagi saum, perutnya lapar dari subuh sampai maghrib, perut kita lapar, tapi kita ada emosional tidak? Tidak ada yang dilanggar, malahan jami keur puasa mah lain ngalalanggar Bu, taraat sakitu we. Di bulan Ramadan taraat Pak, padahal lapar itu teh. Mereka baca Quran, mereka ikut taklim, mereka lebih dekat kepada Allah, lebih dekat kepada masjid. Mereka juga lapar, tapi kenapa mereka tidak melanggar, malah lebih taat? Karena niatnya adalah saum. Tapi kalau niatnya bukan falyabudu rabb hadzal bait, maka rasa lapar akan membuat orang melanggar. Makanya menurut para ahli begini, kalau Anda lapar karena dia itu tidak niat saum, asam lambung naik.
Tapi kalau Anda lapar tapi niat saum, asam lambung turun. Tuh, jadi itu sangat mempengaruhi sekali. Jadi orang ieu ngariung ka DT lah lapar teh. Hah? Ya nggak bisa dibohongi Pak. Kita maksud saya dah lapar ilmu, lapar silaturahmi, bukan hanya lapar perut, ada lapar-lapar yang harus kita tutupi. Coba selama beberapa bulan kita tidak banyak silaturahmi, ini mereka lapar Bu, ingin bertemu saudara, ingin bertemu ikhwan, ingin bertemu ataupun apa jemaah pengajian, yang otomatis atuh ayeuna teh mararejal atuh Pak kalaluar. Harayang naon, harayang papang ngijeng dulur. Kenapa? Karena mereka lapar juga. Yang kedua, lapar ilmu. Ya iya. Kita berapa bulan bonanya ngahaja Bu, hayang papanik jeung hayang penap jeung ustad, hayang penap jeung kiai, ingin bertemu dengan ahli ilmu. Kita juga lapar. Akhirnya apa? Ya dia akan mendesak seperti itu. Nah, inilah kunci bagi kita. Dan insya Allah, saya kira Allah sudah memperlihatkan cara-cara yang seperti ini. Ini oleh Allah sudah mulai dibuka. Falyabudu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Insyaallah. Lamun tiap jelema 2 juta urang moal kaluar ngan anu dagang cilok eueuh. Nya, nu dagang baso teu aya, nu dagang bubur teu aya. Naon heuh barogan duit kabehanana. Tungtungna anyar deui masalah naon mikiran nu dagang. Akhirnya apa? Inilah keseimbangan hidup maksudnya Pak. Keseimbangan hidup itu seperti ini. Ya. Ari ngarah dunya saimbang kitu tah. Aya nu beunghar, aya nu miskin, aya nu ieu anu biasa-biasa. Begitu aja seimbang hidup. Beunghar kabehanana sadunya kumaha? Ngagaleong Bu. Ya, ngagaleong sok geura tinggal. Miskin kabehanana. Wah, semua juga tidak akan menikmati hidup. Beunghar kabehanana ripuh, miskin kabehanana ripuh, akhirnya apa? Diberikan keseimbangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya Bapak-bapak Ibu-ibu berdoa pada Allah. Apa berdoa? Untuk menguatkan sistem bagaimana kita berhadapan dengan kehidupan ini yang sebetulnya kita sulit membaca Pak. Ini akan ada apa setelah ini ya? Ini ada apa? Kita tidak tahu. Maka Rasul dalam hadis riwayat Imam Muslim mengajarkan sebuah doa. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Ya. Simple ini. Doanya 4 redaksi atau 4 apa? 4 yang dimintakan oleh Rasulullah kepada Allah dan ini mengajarkan kepada kita. Dan ternyata bahasanya adalah Allahumma inni as'aluka. Jadi as'aluka itu dari sa'ala. Sa'ala itu artinya bertanya, meminta kepada Allah. Tetapi kalau meminta dengan bentuk persoalan, itu artinya apa? Kita tidak bisa memecahkan persoalan hidup kita semuanya oleh kita, begitu. Pak, lamun aya jelema, wah abdi mah alhamdulillah sana. Tiap masalah beres wae ku abdi sorangan, bohong tah. Nya. Tak kabur ya mah. Moal aya Bu jalmi anu bisa mereskeun masalah ku sorangan. Minimal dia punya bantuan, si minimal naon? Minimal ngadoa kan eta teh ku sorangan. Walaupun tidak ada orang yang membantu, tapi kan manehna ngadoa ka Allah. Ya. Berdoa kepada Allah artinya dia memecahkan masalah bukan dengan dirinya sendiri, tapi apa? Ada faktor lain yang menunjangnya. Makanya diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Allahumma ini as'aluka. Makanya kalau kita berdoa Rabbana itu akan berbeda dengan kita berdoa pakai Allahumma. Ini kan ada sebuah penelitian bahwa ternyata kalau kita berdoa Allahumma itu kemudian berdoa dengan Rabbana. Kalau Rabbana langsung kita, kalau Allahumma kita memanggil Allah dengan bahasa yang beda, Allahumma ini as'aluka. Ya Allah, aku meminta kepadamu. Ini jadi dialog langsung, Pak. Kalau Allahumma itu dialognya langsung. Begini. Nah, jadi seperti orang berhadapan. Makanya rata-rata pakai Allahumma. Begitu. Kalau Robbana katanya itu biasanya, nah begitu. Ada sesuatu yang kita lakukan. Makanya Bu, Allahumma inni as'aluka. Ya Allah, aku meminta kepadamu. Ini kan seperti dialog seperti dialog atau apa yang biasa saja gitu kan. Nah, interaksi yang normal kita dengan kita. Padahal ternyata kita meminta kepada Allah. Nah, bagaimana? Ya itu. Jadi urang we gaduh mastaka terus teu aya nyukuran dari wah teh Pak. Nah,
nyage kumplit alat syukurna anger we kudu minta bantuan ka batur ya abdi mah ada ahli na nyukuran teh anger we tempo nyukuran mah ku batur Pak artinya apa dia perlu bantuan orang lain ya apalagi dalam kondisi seperti ini tidak bisa Bu tidak bisa orang bapak ibu mengatakan bahwa saya ataupun saya mampu tidak bisa apa yang dimintakan coba Pak satu-satu Allahumma ini as'alukal huda ya Imam An-Nawawi di dalam kitabnya beliau mensyarahi al-huda al-ilmu. Nah begitu kan yang disebut al-huda itu adalah apa ya Allah aku meminta kepadamu ilmu bongkar Allah ya tinggal apa ya dibongkar ilmuna naon wae nu ku Allah nuju dibongkar teh contoh Bapak Ibu begini sekarang kan ada kasus siapa yang membunuh betul kan para pun cek iya gampil zaman baheula geus aya dina Quran ge tos aya Bu wa id qatalna nafsan fadarotum wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun itu kan sebuah jawaban dari Allah ya siapa yang membunuh 6 laskar FPI ini semua berbantah-bantahan cek iya gampil jawabanana teu kudu ka mana kita tidak perlu membutuhkan forensik dari manusia tapi kita membutuhkan langsung forensik dari Allah apa wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun cek Allah dagoan we naon sababna gege ku Allah dibongkar nya bisi teu percaya ka jelema geus dagoan kenapa zaman Nabi Musa juga udah ada Bu zaman Bani Israel sudah ada orang Yahudi membunuh seseorang karena ada seorang kaya raya dia tidak punya keluarga tidak punya ahli waris kemudian karena anak dari pamannya ingin menguasai hartanya dibunuhlah orang ini disebutnya kalalah teh ahli waris ataupun orang yang punya harta tidak punya ahli waris jadi kan aya dua aya nu loba harta teu boga ahli waris aya nu loba ahli warisna teu boga nanaon ya nu mana lolobana sok nu mana lolobana nu mana nu ieu nomor 2 nomor 1 mah jarang Bu jalma kaya Pak kaya raya tidak punya ahli waris jarang jelemana tapi jelema loba turunan eueuh da harta eta mah loba ya malahan wasiatna teh geuwat teh memeh maot diwasiatkeun da bakat tingku eueuh pan hartana kades nya tah eta bumi nu di ujung berung tong dijual bumi anu di Cibiru tanah nu di Cibiru tong dijual eta ruko sanya anu di jalan ABC Bandung tong dijual kabehanana naranyakeun nah apa tong dijual lain nu bapak kabehanana gitu ya jadi akhirnya apa si orang yang tadinya ingin mendapatkan ini makanya Pak kenapa kita meminta kepada Allah ilmu Allah akan membongkar semuanya akhirnya apa pada rohtum begitu dia membunuh hebatnya Pak Yahudi ya jelema Yahudi mah bisaan dia yang membunuh disogrogen ka Nabi Musa ya Musa kalau engkau seorang nabi maka pangnembongkeun saha nu ngabunuh jelema ieu itu Pak ya itu hebatnya dia yang membunuh dia yang meminta kan eta teh tos kapanggih atuh kitu ge atuh mah nya teu pinter sakitu we biasanya ya senapang nemo ini kami coba bantu kami untuk memperlihatkan siapa pembunuhnya kan itu zaman Nabi Musa gitu siapa yang membunuh orang ini coba Musa kalau betul engkau Nabi perlihatkan kepada kami kan Nabi Musa bukan ini dia bukan kan tidak tahu karena yang tahu siapa yang membunuh itu adalah dirinya dan si objek yang dibunuh geus kapanggih nu nawarakeun mah biasana eta pelakuna cuman kita tidak bisa kan berasumsi seperti itu. Ieu mah keur ngadongeng zaman baheula alin ayeuna. Ya, keur ngadongeng zaman baheula gitu kan begitu. Akhirnya apa? Kemudian Nabi Musa berdoa kepada Allah, "Ya Allah, berikan petunjuk kepadaku agar aku dapat membuka rahasia siapa yang membunuh orang ini." Sabab mayit kan geus teu bisa ngomong, da saksina geus teu aya tuh, Pak. Siapa saksi yang paling tahu? Cuman 2 Pak. Ini ya teorinya. Kenapa di akhirnya wallahu mukhrijun? Karena saksinya cuma 2. 1 Allah, 2 pelaku. Begitu aja.
Kan Allah jeung pelaku kan saksinya. Model urang yen kasalahan jeung jelema ieu, eueuh nu apal, kan nu apalna teh urang jeung Allah. Nya, ari tempo ngadonga innallaha samiun, Allah Maha dengar. Ari tempo ngalakukeun dosa, padahal Allah Maha mengetahui. Nah, begitu kan? Akhirnya apa? Kata Allah apa? Innallaha ya'murukum an tadbahu baqarah. Allah menyuruh kepada kalian untuk menyembelih sapi betina. Nah, ini yang disebut dengan forensik ilahiyah. Di luar dugaan Allah menyuruh menyembelih sapi betina, bukan menyuruh apa-apa. Akhirnya apa? Orang yang disuruh untuk menyembelih sapi betina mulai bertanya. Inilah yang kata Rasulullah, Allah tidak ridha pada orang dengan 3 hal. Di antaranya wa kasratus soal, yaitu orang yang banyak nanya. Apa pertanyaan Yahudi saat itu? Ya Musa, sapinya yang seperti apa? Mulai mempersulit dirinya, kan gitu ya? Mempersulit dirinya. Padahal tadi we geresnya we sapi naon we atuh. Nya, teu kudu pertanyaan, pokoknya sapi awewena we, sapi betina pokoknya mah. Tapi mereka bertanya atau mulai bertanya, sapinya gimana? Mulai oleh Allah diterangkan, sapinya tidak pernah bekerja, dia tidak pernah ke ladang, tapi sapinya betul-betul eksklusif berada di dalam kandangnya. Hese kandangan sapinya. Nanyakeun deui kumaha warnana, bongana nanyakeun warna. Padahal mun tadi beres we nu mana apanya? Simpel. Mulai dia bertanya, "Ya Musa," katanya, "bagaimana warnanya?" Bebeja deui cek Allah teh bejakeun. Warnanya itu begini-begini dan kata Allah warnanya harus kuning keemas-emasan. Kan hese nangan sapi kieu tuh. Sok lalawor apa nangan sapi kieu da teu enteng. Da sapi mah rata-rata lamun teu gideung naon? Bodas ada cok. Iya makan mintanya apa? Dia minta warna, kalau diberi tah nu rada emasan warna. Lah. Sapinya juga tidak terlalu tua dan tidak terlalu muda. Leuwih hese ieu teh. Nya, leuwih hese model budak. Rek nyieun PR dititah. Ade kerjain PR. Mah PR-nya pakai pensil, pakai patlot. Teh budak teh mung eta teh. Pan ari budak nu hayang ngerjakeun mah gampil, langsung we gutrut ngan PR-nya. Ada itu ada PR. Si budak teh jauh nanyakeun, pakai pensil, pakai pulpen, pakai pensil deh supaya nanti kalau salah bisa dihapus. Pensilnya yang kuning, yang merah. Bekilir pannya. Yang kuning. Kenapa? Karena kalau yang merah kan nanti jauh di sana, kan yang kuning ada di depan. Ya katanya, ari itunya di seketanana ngangge guril, ngangge peso begitu. Udah, Bu, lamun manggihan budak ieu geus cicing ah. Isuk deui kerjakeun PR-na. Loba pertanyaan wae sing teh. Jadi, sebuah perintah lalu muncul pertanyaan, itu sudah gelagat tidak mau melakukan itu begitu. Da menena mah api-api eta teh pangneangan ke disanu ngabunuhna teh padahal geus apal. Begitu. Akhirnya kata Allah apa? Dan ternyata ibu-ibu, tadinya orang ini ingin mendapatkan hasil yang besar karena ingin mendapatkan waris dari harta orang yang dibunuh itu, tetapi apa yang terjadi? Ternyata sapi itu sulit ditemukan kecuali hanya ditemukan dalam Ibnu Katsir dari seorang perempuan yang sudah tua dan sapinya cuma satu-satunya dan dia pun tidak akan menjual sapi itu kecuali diganti dengan seukuran emas. Jadi hese nya cek nini pinter atuh. nini kira pinter nya cek nini sok sing dengan hiji-hijina senama teh gadona naon. Ngan ieu we sapi teh dikersahkeun sapina teh bu alus anu aya dina Quran teh. Tidak terlalu tua, tidak terlalu muda, warnanya kuning keemasan. Ini pas bener. Tara digawe sapi teh ieu teh. Nya. Sigana ieu sapina teh jadi imah sapi menak gitu. Akhirnya apa? Silakan. Kalau Anda butuh sapi kami katanya, engkau harus ganti dengan sekian emas. Bingung, Pak. Akhirnya karena dia ingin tahu siapa yang membunuhnya dan geus kadong era tuh diomongkeun sanu ngabunuh ieu. Akhirnya apa? Dia berani mengeluarkan menurut Ibnu Katsir kurang lebih harga sapi itu 1,8 miliar. Kalau diuangkan karena dari nominal emas yang dikeluarkan oleh si pembunuh ini. Walau teh ditebongkeun bunyi. Akhirnya apa? Bulan dibeli we udah hayang apal teh ya. Akhirnya akan mengeluarkan dana yang luar biasa itu. Untuk kasus seperti ini, adalah lawar apa? Walau bakal dibongkar sadayana. Wallahu mukhrijun bahasanya. Mukhrijun itu artinya Anda sembunyikan pun aku akan bongkar.
Itu namanya mukhrij. Dari kalimat khoroja, artinya kasusnya udah ada. Akhirnya apa? Sembelih sapinya, geresel. Setelah disembelih dan mati, lalu kata Allah, pukulkan dari sebagian dagingnya kepada badan mayit. Diambillah ekornya, lalu dipukulkan. Lalu si orang yang sudah meninggal berdiri dan ngomong, yang membunuh saya ini. Beres. Ya. Dan saat itu ada syariat, pembunuh tidak boleh mendapatkan hak waris. Itu kan yang tidak boleh mendapatkan waris itu, yang memutuskan waris itu satu membunuh, dua beda agama, yang ketiga adalah cerai. Dan itu mulanya dari sana. Akhirnya tadinah yang menang untung, ternyata dia menjadi rugi dua kali. Inilah rahasia Allah. Ibu, bapakku ilmu mah kabongkar, sakitu ya. Makanya kita berdoa kepada Allah, Allahumma inni as'alukal huda. Di antaranya petunjuk adalah ilmu. Nah ini udah. Ya. Jadi Ustaz kumaha tuh? Orang yang dibunuh, dia sudah tenang menghadap Allah. Beres kan? Nah semua urusan deui naonnya. Tinggal Bu. Orang yang terbunuh itu sudah tidak ada urusan lagi, Pak. Geus moal mikiran naon moal. Geus mayun ka Allah, Allah geus nyaheun ka dinya. Tapi kan anu araya keneh ayeuna jadi riweuh, kasuk urang milu mikirannya. Milu mikiran kita tuh sebenarnya aya naon mata kayak ibu-ibu joki usah di asal lieur di Indonesia ibu mah kumaha geus arek pindah keluar ke Indonesia rek ka mana mah rek ka Garut we. Ya, marukana Garut elin Indonesia. Beuh eta. Jadi lieur cenah mah ngabandungan dongeng di Indonesia. Jadi kata kuncinya di sana. Wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun. Ini ilmu, Pak. Ini al-huda ini namanya. Sok ku Allah geuning ditemong-temongkeun ayeuna. Luar biasa. Siga anu karalem we teh. Yang meninggal itu sudah tenang menghadap Allah. Yang kedua, keluarga yang meninggal apabila ridho, maka itu akan menambah pahalanya setiap hari. Kan ada hadis ya yang mengatakan barang siapa orang yang didolimi dan dia ridho tidak membalas dengan kejahatannya, maka Allah akan kasih pahala setiap hari pada orang itu. Nikmat sekali. Keluarga orang yang ditinggalkan mati oleh keluarganya, sesadar itu nikmat sekali, dia dapat pahala asal cing ridho. Punya urang ridho, lamun keluarga urang ngandurkeun terus urang ridho, itu tiap hari dapat pahala dari Allah. Kenapa? Pahalanya dari mana? Dari ridhonya. Paman rodia, palaku ridho. Barang siapa yang dia ridho, Allah pun ridho pada orang itu. Yang ketiga, si pembunuh sampai saat ini pun tidak tenang. Dan mau tenang hirup Pak? Mau sok asli deg-degan naon da apa salahnya, walaupun tidak ada yang tahu pasti itu. Kenapa? Minimal keluarga yang membunuh itu juga tahu. Kenapa? Karena dia salah. Itu deg-degan hatena teh terus mau tenang. Makanya ketidaktenangan inilah yang membuat itu nanti akan muncul Pak informasi engke teh ngobrol jeung batur da jelema teh tenang bakal ngobrol. Kita cek ieu teh, tong dibeja-bejanya, ieu mah rahasia we duaan. Tuh. Nah, habat diobrolkeun, abi teh tenang ieu teh asa dosa wae. Eta teh bakal kitu atuh Bu, nah mun enteng atuh. Kenapa? Karena dalam ilmu jiwa, orang yang mendapat atau orang yang dia merasa salah itu tidak bisa sendiri itu. Dia pasti akan ngobrol dengan orang. Ieu mah duaan we nya rahasianya, nya moal dibeja-beja moal. Insyaallah nya sipul deal. Kita ieu teh ngobrol di ketong dibejaannya ieu mah duaan we. Tungtungna masa RW apa? Ya. Tidak tenang. Ustaz, bagaimana teorinya? Gampang, Pak. Kalau orang mencuri satu kali itu enggak tenang. Betul kan? Mencuri satu kali tidak tenang. Kenapa? Nuraninya masih bersih. Kemudian apa? Ketika dia ada sesuatu itu nurani terkotori. Tapi lamun rutin mencuri itu nurani jadi kotor, maka dia jadi tenang. Kalau orang pelaku maksiat Pak tenang itu artinya sudah kotor hatinya. Ya. Ari maupna miliaran mah atunya tenang atuh. Nah, da geus kotor hatena. Nurani yang kotor sudah tidak malu melakukan sebuah kesalahan. Begitu aja. Model mau deg-degan hiji atunya, deg-degan sakali mah. Rutin geura mau geus moal deg-degan deui atuh. Kenapa? Karena nuraninya kotor. Jadi sekarang kalau dia tenang berarti sudah kotor nuraninya. Tetapi akan ada hukum kausalitas yang terbaru. Apa? Hukum kausalitas akan terjadi. Kalau dia tidak bertobat dan dia tidak menyatakan maaf,
maka akan terjadi hukum kausalitas, hukum alam. Apa? Di antara keluarganya atau dirinya akan mati sama dengan cara seperti itu. Ya kan ayat. Lamun teu tobat, lamun teu merasa ataupun menyatakan bahwa saya bersalah dan meminta maaf kepada korban, kan eta ke aya kumaha carana hukum kausalitas. Tunggu saja di antara keluargana akan ada yang mati sama. Kan begitu. Ya. Marukan rek tenang hirup itu. Ya. Kan bae Bu. Ayeuna mah Pak udah kieu we ikuti heula beritana nya. Nebikeun ka kumaha beritana ngan engke lamun teu tobat, kalau dia tidak meminta maaf dan tidak bertobat, ada hukum alam, ada hukum sunatullah. Apa? Di antara turunannya nanti akan ada yang mati sama. Apa janji Allah? Itu janji Allah. Ya. Makanya wallahu mukhrijum ma kuntum udah Allah akan membongkar apa yang kalian sembunyikan. Dan jelema nu teu percaya ka Allah nya malah percayaan ieu kieu. Tapi da engke katingali sorangan. Oke. Ya begitu. Saya membacakan ada hadis gini. Kemarin saya sholat di satu masjid, Pak. Ada tulisan begini. Masa pandemi tidak boleh berpindah saf. Jadi jamaah tidak boleh berpindah-pindah, kudu cicing dirinya. Jadi kalau dia mau sholat sunat tidak boleh, kenapa? Tidak boleh berpindah-pindah. Jadi lamun geus asup ka dinya, teu meunang ka mana cicing dirinya. Yang kedua, jangan membawa anak kecil ke dalam masjid karena masa pandemi. Asa inget kalau kacaritaan Umar. Saya ingat apa kata Umar bin Khattab, ciri kiamat satu apabila orang masuk ke masjid tidak boleh berpindah tempat. Yang kedua, ciri kiamat itu apabila masjid sudah tidak terdengar suara anak. Kan namun di jero masjid geus teu kadenge suara budak cik Umar teh kiamat gitu. Tah ayeuna teh di masjid teh aya tulisan eta. Jangan bawa anak kecil ke dalam masjid karena masa pandemi. Oh jadi asa kieu teh. Nya. Mata ibunya tong seharian ieu teh dunya teh geus kolot teuing teh. Capek teh. Nya, carape teh. Tong boro-boro dunya jelema we capek teuing kitu sakitu. Tak kayak dongeng nini teh gitu. Dongeng sekolot. Nini teh kolot teh pisan. Ya. Mun aya nu maot teh naik pasaran, hayang maot Bu, hayang numpang. Asa nini kabitah hayang numpang pasaran gitu. Entong mah da eta mah kan paranti mah nya nama teh hasan hayang nyobaan asa numpang eta siga ngeunah. Keur yiswa 28 mah teu hayang numpang eta. Ari 82 mah siga geus kapikir. Ya. Coba Bu, dia belum 100 atau udah 100 tahun, bangun 100 tahun ngomong begitu. Jadi lamun aya babatur, lamun aya jami nu ngantunkeun teh manehna mah cirik naon sababna kabitah hayang mau. Begitu ditaros nah mah kabitah hayang mau. Capek Ustaz. Capek. Terus eueuh batur ngobrol teu nyararamu. Ngobrol jeung budak teh nyamuk, ngobrol jeung incu komo. Lalajo sinetron ngadon huyang misalna kan, ngadon lieur kana otak. Ya, ayeuna kumaha asna hayang enga we papanggih jeung babaturan di ditu. Jeung si Wapa yang geura papanggih. Tah kitu. Dunia juga sama, Pak. Kalau dunia semakin tua, maka dia pun akan capek juga. Walaupun Allah tidak bagi Allah berbudak, tetapi kan sama. Logikanya begitu, makhluk Allah itu begitu. Jadi Ustaz kumaha ayeuna atau saya urang ikuti aja skenario Allah ya. Supaya apa? Supaya kita enak. Kepikiran ngeunah, urang ibadah naon? Urang ibadah tenang, urus rumah tangga, beres sakitu kumaha engke we. Naon sababna? Wallahu mukhrijum ma kuntum tak. Nah, udah. Itu kunci bagi kita semua. Hebat ya doanya. Allahumma inni as'alukal huda. Ya Allah, tunjukkan kepada kami, ya Allah aku meminta kepadamu, yaitu apa? Al-huda, petunjuk yang berdasarkan ilmu. Terus araya dina Quran apa? Ilmu naon we tos aya, petunjuk dari Allah sudah ada ilmunya semua. Jadi begitu ada berita seperti ini, udah ada. Oh iya ayat Quran. Al-Baqarah 72 ya. Al-Baqarah 72. Ya, begitu. Kemudian yang kedua, wattuqa. Apa wattuqa? Kehati-hatian dalam hidup. Wattuqa itu kata Umar bin Khattab, orang takwa itu adalah apabila Anda berjalan di atas beling, menurutnya di atas rucuk-rucuk yang
yang apa? Yang akan membuat Anda itu apa? Yang membuat Anda itu akan apa? Akan cedera. Kau berjalan hati-hati waktu kau teh. Kalau Imam Al-Marogi, at-tuqa ialah apa? Yaitu menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Itu namanya tuqa. Ketenangan hidup adanya di mana? Bu, ketenangan hidup di mana? Eta. Lamun jelema yang tenang hidup, eta we. Hati-hati saja. Ya, matak jelema takwa kadituna naon? Dapat ketenangan hidupnya. Nah, makanya Rasul ketika khutbah nikah itu selalu mewasiatkan takwa kan dalam 3 ayat. Makanya kesadannya wa alladzi anjala sakinata. Kenapa? Tenang hidup. Ya. Kalau dengan ilmu kita terang hidup. Tapi kalau kita dengan tuqa, dengan takwa, tenang hidup. Jadi lamun aya jelema teu tenang wae eta teh naon? Berarti aya ketakwaan anu nurut gitu. Asa teu tenang wae hirup teh cenah ustaz. Nah aku naon atuh? Duka atuh cenah teu aya masalah. Eta ibu naon mikiran naon teu aya teh mutana naon. Ieu mikiran penyakit teu eta. Nah, itu. Apakah menunjukkan dia tidak takwa? Bukan, tetapi mungkin ada penurunan dari nilai ketakwaan dia. Nya punya cok kieu lah gede ieu mah da ngalah diajar. Saya ada yang ngomong begini, Ustaz lamun loba duit cenah sok tenang abdi teh. Saya balik nanya, senang tenang? Nah kan berbeda, orang senang dengan orang tenang berbeda. Tapi lamun geus teu gaduh atos rudet abdi teh. Nah, urang balikeun, aya di jalmi nu kieu. Ustaz abdi asa capek loba duit teh. Aya nu kitu. Nah, bingung sih abdi teh duit asa babari wae tapi asa capek. Bunga apa teh ngudag-ngudag eta we asa mending keneh teu boga duit. Aya di nu kitu. Atuh sabenerna ieu teh mana anu benerna ieu teh? Nya, cek ieu mah cenah tenang lamun boga duit, cek ieu mah abdi teh loba duit asa teh tenang hirup. Jadi sebenarnya atuh nu bener teh nu mana? Sok nu mana nu karos ku ibu we. Paham? Ya. Nah, begitu. Makanya kita berdoa kepada Allah, maka yang ketiga ataupun apa di dalam doa ini ada, ya apa nanti walgina, anu terakhir nanti ngerasa cukup, kan baik tong loba biasa cukup kan, karena pak loba teh cukup, saeutik tapi cukup sakit tuh, dah hirup gitu ya. Makanya yang ketiga Allah atau Rasul mengajarkan dulu wal afaf itu apa? Anda tidak perlu meminta-minta kepada orang walaupun Anda perlu. Kenapa? Untuk menjaga kehormatan diri kita. Itu namanya apa? Di mana kuncinya? Ya di nuka opat wal gina karena Anda merasa cukup. Kan kata Ustaz Abdul Rahman, gina itu artinya sedikit dia cukup, banyak dia bersyukur dan berbagi. Itu kata Ustaz Abdul Rahman. Kartos saeutik sabar mun loba syukuran jeung mere sakitu. Syukur hungkul ge tara mere mah ngerepetin. Nya jelema teh loba alhamdulillah abdi mah niga babari rezeki teh ngan tara mere gitu kan. Nepikeun ka katengah katalahna ge, nepikeun katalahna ge. Iya pandai bersyukur tapi tidak pandai dermawan. Kan begitu. Tah jalmi anu gina teh eta awasmu gina itu merasa bahwa sedikit bersabar banyak syukur dan memberi itu gina namanya begitu. Alhamdulillah pak urang komo punya leutik loba mere saya atuh eta naon margina takwana luar biasa budekan ka di Quran sudah ada surat Ali Imran uiddat lil muttaqin alladzina yunfikuna fis syarra'i wat begitu. Ya, ini cara-cara memahami hidup. Tah ayeuna teh kudu usum eta ayeuna teh Pak. Ayeuna teh bu eta teh ayeuna teh ieu pada amalan urang teh ayeuna teh. Naon? Siji dengan ilmu, atau kita cari petunjuk Allah. Yang kedua apa? Kita berhati-hati dalam hidup.
Karena kita tidak tahu bagaimana umur kita sampai kapan. Yang ketiga, kita wala apap jaga kehormatan kita, harga diri kita, ya, jangan sampai dihinakan. Yang ketiga, yang keempat apa? Merasa cukup dengan apa yang Allah berikan. Sok geratu manina, pasak itu. Ya. Maka Imam Syafi'i menyatakan itulah doa sebagai obat eta gitu kan. Jadi Ustadz, betulkah doa bisa jadi obat? Betul apabila kita memahami isi doa itu. Betul kan? Sok geura buku Bapak iajarkeun geura. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Plak we. Deuh nya nah ya hate. Nuang asin biasa asin. Nuang jengkol asa jengkol. Mata kalau nuang asin asa gepuk eta teh teu tumanina hate. Nya. Eta teh gini. Anu dongeng mama teh gini. Terus teu kaangseun naon teh. 3 poe. Apa cenah mang geus teu kaangseun naon cenah. Ngagoreng asin teu kaangseun, ngagoreng jengkol teu kaangseun. Alas sia buah corona. Kan ciri corona teh geus teu kaangseun naon. Cenah hayang diswab. Nini teh di kampung. Hayang nyobaan cenah cek batur nih rame cenah di kota swab naon eta teh cenah. Cenah dicokot eta teh dites nah. Emak teh aya corona henteu eta teh. Nya saya nyobaan cenah. Entong mahal cenah. Tong diswab ku itu cenah. Geus ku bapak, ku abah rek diswab. Ya kan, tos teu kaangse ya 3 dinten da punya lalawar eta teh. Geus teu kaangseun naon eta teh 3 dinten teh eta teh ciri. Cenah eta ge corona. Kumaha carana cenah? Sok mah calik atuh cenah dina kursi, calik we cenah. Nyarane bukakeun na baham sakedik. Buka mulutnya sedikit aja. Lalu bersandar katanya. Sok peureum cenah. Pejamkan mata. Salakina teh da geus nyiapkeun banyak rek nyeweb teh ayo. Siapkeun ku salakina teh tah hitut ge ditahan we. Lah hayang nguji eta pamajikanna bener teh corona. Akhirnya apa? Langsung bret we Bu payuneun pisan. Langsung di yang gitu teh na bau. Alhamdulillah. berarti yang hitut kaangseun kene berarti lolos. Nah eta cara saya teh swab alami itu teh. Jadi lamun bojong geus teu kaangseun naon, cobian Bapak hitut cing bau. Lamun jol kaangseun berarti eta teh bebas. Swab alami eta teh. 3 dinten teh sehat teh Bu. Kumaha ayeuna aya kaangseun? Alhamdulillah na ayeuna mah sigana mah alhamdulillah teh mung dibekok deui. Ya. Alim dihitutan deui ayeuna asina geus alhamdulillah ayeuna mah tos kaangseun sagala ge. Poenan kalima teu karasana naon Bu. Alah saeuna Bapak ieu. Asin, uyah ieu teu karaosna gula, pahit henteu. Alah sia buat jadi cenah corona. Nya kumaha atuh? Nah hayang jadi aya mah diswab. Entong kedeula cenah. Kumaha apa we cenah. Pokona mah aya alami deui, aya nu alami deui Bu. Da geus disiapkeun sigana manehna teh. Salakina teh ngumpulkeun korong. Nya kaing sakieu. Saya sakieu dari masen teh. Nya digodok dijantankeun bubur lemu. Jantankeun bubur lemu saya asak aja. Tah masna yes, ieu. Cobian lamun geus teu karasananan berarti nya corona. Tadi Bu, di asaan geus siga bubur lemu bila digodog nya. Begitu di asaan, langsung meni asin kieu alhamdulillah. Berarti sehat cenah tinggal. Tah eta teh swab alami. Yakinna pulang ratu stres ting Pak. Naonnya dongeng mah tuh. Jeung teu kudu ditanyakeun riwayat saha dawuh riwayatna. Nya ngarah ieu nah ngaranna ngarah teu stres teuing. Nah, jadi ibu-ibu bapak-bapak belajarlah dari setiap pengalaman hidup manusia untuk mengetahui apa skenario Allah di balik kejadian yang ada di alam dunia. Makanya silakan sampaikan doa itu kepada Allah setiap kita sujud ataupun dalam rangkaian doa apapun. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Insyaallah minimal kita mendapatkan sebuah ketenangan walaupun mungkin senang belum sampai. Tapi mudah-mudahan dengan terus mengupgrade kita, minimal dengan kita berdoa dengan doa yang tadi, insyaallah semua oleh Allah akan diperlihatkan yang terbaik bagi kita semuanya.
Ibu-ibu, bapak-bapak, kita berdoa ya, mudah-mudahan Allah cepat selesaikan urusan-urusan ini dan Allah cepat perlihatkan yang terbaik bagi bangsa Indonesia dan seluruh dunia. Dan saya selalu berdoa, ya Allah, kalau seandainya Masjidil Haram belum Engkau buka kembali, maka aku takut semua orang menghadapmu dalam keadaan sedang tidak ada atau sedang tidak menyembah Baitullah. Itu yang saya khawatirkan. Makanya mudah-mudahan ini oleh Allah akan cepat diselesaikan. Namun lamun Ka'bah tos disembah kayak kumaha. Ya. Takut kalau seandainya nanti setiap orang semakin tidak mencintai rumah. Begitu. Makanya Bu, Mbak, sok mudah-mudahan urang nu ngumpul ayeuna aya doa-doa anu dijabah wa. Sakitu. Keun bae. Dan pastilah di antawis nu hadir di dia yang dijabah doa Allah. Dan mudah-mudahan kita semuanya begitu. Ya, karunya barudak tinggal guru-guru ngaharulang lain. Ya. Semua orang seperti itu. Dan kita udah hampir 10 bulan. Maju 11 bulan. Mudah-mudahan insyaallah ya. Jadi alladzi at'amahum, jadi kuncinya fal ya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Kemudian wa id qatalna nafsan padaratum wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Lalu akhiri dengan doa, Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afa wal ghina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.